後、新大阪行きが到着いたします。黄色い点字ブロックのは全席指定となっております。新大阪 via Kyoto. Please stay behind the yellow line. This train. 14番線に到着の電車は11時39分発のぞみ379号新大阪行きです。この電車は全席指定となっております。品川、新横浜、名古屋、京都に停まります。The train. 9番線の電車は折り返し13時12分発のぞみ3分。13時12分発のぞみ35号博多行きです。本日この電車は全車指定となっております。搭乗切符お確かめの上、お取り間違いございませんようご注意ください。また自由的特急でご乗車のお客様、1号車から7号車、11号車から16号車の切符をご利用ください。今日も新幹線をご利用くださいまして博多行きです。途中の停車駅は新京都、新大阪、新神戸、岡山、広島、Yamaguchi and Kokura stations before arriving at Hakata Terminal. 今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。のぞみ号博多行きです。途中の停車駅は新神戸、岡山、広島、新 Bound for Hakata. We'll be stopping at the rear of some reserved fleet cars are only available to passengers seated in the last row of the car. Passengers who have not made a reservation